Hoy nos llamaron 3 clientes con la misma falla. 3 clientes que su nevera les congelaba en la parte de arriba y no congelaba en la parte de abajo. Nos encontramos descongelando esta nevera para buscar la falla y así poder localizar el causante de esta congelación que no permite que pase el frío desde el congelador hacia la parte de abajo. Bueno, aquí hemos dado ya con el causante y es el bimetálico. Aprende más con Refrisoft.